Apa nih guys? Pop jam setengah 6 udah sampai spot. Oh, jangan 16 sampai spot. Guys, nguncal. Jauh. Kawalan nih guys, datang spot ke kawalan nih. Oh, guys. Jadi di depan sampai di spot masih gelap. Gawat. Masih jam 5 subuh. Kecal aja bang, atau ada yang nyambar nih. Kejadian ini. Bagus lah awal datang spot daripada lambat bang, siang baru datang.